Apre 2 an ki in napa sa lafet lo La Digue, La Digue sa lannen i repran son lafet anyel ki en lafet relizyez, byensir, lafet Notre-Dame de l'Assomption. E zisteman, se sa ki nou pou aborde la bomaten dan topik konversasyon. Nou pou vwar en pti pe bann aktivite ki lo progranm, ki mannyer keksoz pou deroule, kan i pou konmanse e kan i pou fini. Alor, form parti nou konversasyon la bomaten, letan ki ou antann pour dir pou annan bann deroulman ki pou arive lot kote. Alor, koz avek nou lo 2 88 89 89. Kestyon, sizesyon ki ou annan, e Msye Rocky Irani ki'n zwenn mwan la, i kapab reponn tou kestyon, sizesyon, e pou donn nou tou bann detay ki annan. E Msye Irani i en manm komite lo Notre-Dame de l'Assomption, e la in arive pou donn nou plis detay. Msye Irani, bonzour. Bonzour, Carole. Konman ou ete? Byen, mersi, ou menm? Lanmer. Lanmer. Vin lo bato? Vin lo bato, lanmer pa tro mal. Pa pti dimoun laba konmsi, en? Wi. Nou respir for. Selman nou abitye, nou. Nou abitye. Wi. Pa ganny maldemer, ou? Non, pa ganny maldemer. Savedir, oke pour traverse, monte desann. Wi, wi, wi. Anyway, ou abitye monte desann osi la. Byensir, tanzantan, tou le semenn. Tou le semenn, bezwen monte. Zisteman, nou pe koz lo lafet 15 Out, apre 2 an ki napa, lenteripsyon COVID-19 in met en poz lo tou keksoz, in napa ditou, nou'n aret tande, dimoun in aret monte, La Digue ti en pti pe dezerte osi. E la, zisteman, nou tann i pou annan keksoz. Rakonte? Wi, Carole. Annefe, Carole, Lendi, parey tou dimoun i konnen, nou apel sa lafet Lasonpsyon e i tonm le 15. E bokou dimoun, ler i tant pour konfize, zot apel sa lafet 15 Out. Non, la, Notre-Dame de l'Assomption. Wi, byensir, lafet Notre-Dame de l'Assomption. E sa i nou main aktivite pour sa zour. E byensir, aktivite pour 15 Out li menm, i konmans 9 er edmi bomaten kot Lagrot. Laba pou annan en lanmes, en lanmes ki pou al apepre 2 er tan koumsa, apre laprosesyon pour desann ziska legliz de Notre-Dame de l'Assomption. Sorti Lagrot pour desann. Sorti Lagrot pour desann. An prosesyon. Yes, byensir. E byensir la, ou ganny bann zenn ki pou anmenn Lavyerz, parey nou dir, lo zot zepol, zot desann avek, e la i annan bann lapriyer, bann keksoz ki ganny fer. Ganny fer toudilon. Toudilon, e lanmes i seremoni prensipal lafet de Notre-Dame de l'Assomption, parey nou dir. Apre, bann lezot keksoz i vin apre, selman sa i son seremoni prensipal. Sa i sa seremoni prensipal. Konpran? Me selman, Carole, vi ki bokou dimoun i vin La Digue pour vin sa lafet. Prezan nou pa les lezot dan leziditan. Dan leziditan. Met en pti keksoz pour zot. Vwala. La prezan nou vini, Carole, nou fer bann aktivite, petet en pe komersyal, pour Digwa kapab anmas en pe reveni, bann dimoun Mahé, Praslin ki'n vini osi, ki pran en pti stall, en pti keksoz. Sirtou bann ki'n ganny bate for COVID. Byensir, kapab anmas en pti reveni. So, aktivite li menm ki pou al ver lafet Lasonpsyon, i konmans depi Vandredi le 12. E la, Carole, nou pou fer en pti louvertir, parey nou dir. Bann dimoun pou ganny welcome lapas lo dernyen bato ki pou vini par en moutya. Vandredi. Vandredi dan 5 er. Vandredi swar, sa dernyen bato 6 er la. Byensir. En moutya dan bann 5 er edmi ki pou konmans anim. Wi. Fer vibre konmsi. Non, menm lasose la. Wi. Konmsi ou anvi fer mwan monte konmsi la. Carole, fer vibre konmsi, ou konnen, dimoun ler i debarke, non, moutya, pa konnen mwan. I santi sa, konmsi sa lafet pe vini. Lasaler, vibrasyon. Yes. E apre sa i kontinyen. Nou annan prive osi, bann biznes prive ki nou les antre, Carole, pour kapab fer keksoz pour tir en pe presyon lo distrik li menm, ler i fer sa. Me se bann prive, zot ganny kouver konmsi anba distrik, konpran? Zot gete nou kordinen ki keksoz i mars byen. Ben wi. La, letan i koumsa, apre 2 an labsans, priyorite ki ou pe donnen komersyal, bann pti biznes, lot, zot pe konsantre lo Digwa oubyen sa ki sorti Mahé i kapab vin vann sa keksoz? Byensir, priyorite i pour Digwa, me selman nou'n kit ouver, bann Mahe, Praslinois osi in kapab antre pour pran de trwa stall pour zot fer serten keksoz. Byensir. Nou pe koz kwa la? Bon, nou le plito kit nou aktivite en pe plis kiltirel, tradisyonnel, Carole. So, si ou pou pas dan bann stall, ou pou vwar petet bann manze kreol ki pe ganny vann, kari safran, bann artizan. Enteresan sa, kari safran, wi. Bann artizan ganny sans montre zot talan, serten keksoz ki zot fer. sa ki anvi fer son pti friyapen pour fer li live. Konmsi i pou annan landrwa kot sa, yes, i annan landrwa pour, konmsi pour plito edikasyonnel tou. Kot ou a dir ou pe fer kapatya, kazye. Sir plas la. Yes, sir plas la, konpran? Pandan parey nouga koko, gato kreol. Yes, yes. Me selman nou pa pe anpese akoz kreolite dan modernite konmsi. I pa lafet kreol, me selman akoz ou pe vin nou zil, nou tant pour, i annan bokou touris, bokou guest, bann guest house, lotel, preski plen partou. So nou pe donn dimoun sa sans petet vin vwar en pe nou tradisyon lo. I pou annan sa blend dan modernite, nou pa kapab pa dir dan modernite, i pou annan sa trend en pti pe, me selman otan posib ki zot pe kapab kit li lo sa laspe kiltirel, zot pe kit li. Kiltirel, edikasyonnel pour bann zenn vwar. E Carole, la osi pou annan bann aktivite sportif, bann games tradisyonnel. Poto Lagres. Poto Lagres, definitivman pou la. Sa i pou dan lapas menm, e nou pe anvizaze fer de poto Lagres. Byen grese konmsi, en? Wi, de poto Lagres, nou konmsi enn pour adilt, e enn pour zanfan. Pour zanfan, yes. E byensir zanfan, e gidans zot paran, ki zot pou... Anba konsantman zot paran. Ya, byensir. Pour en serten laz, sa se... Definitivman, nou pa kapab les vini monte koumsa. Monte koumsa menm. Paran pa la pour vwar pour li, konpran? Kan nou pare demen ariv okenn zafer, apre i dir, be, la la, ou'n les mon zanfan mont poto, etsetera. Tousala. Anler lo poto, konn zafer? Wi, byensir. Byensir, byensir. Mon rapel mon deza fer nou ti pouse, e nou demann pouse, pous larzan, fer manse, dimoun i mize, konmsi pour ankouraze, pour fer monte. Pour ariv anler lo sa poto pour tire. Wi, lo sa poto li, nou annan bann kriter ki vin avek li, en. Kwa, yo dir pouse, pa met serten kalite lenz, pous kanmarad, apre nou partaz sa larzan ki annan. Ki kriter zot pe mete la? Well, nou pe dekouraz lakord, akoz avan zot ti vini, i annan i vin ek lakord. Dan leren? Pour mont poto ek lakord sere. Be la nou pe mazin petet vir sa poto. A wi? Ki son pti bout ki vin pli anba, ki fason kanmenm ou vin ek lakord, i pa pou teni, i pou desann. Ek sa, kan se Lagres, mon krwar pa si i a teni sa lakord, non? Yes. Anfen, se mwan enteresan get zot ou vwar konmsi, e sa i keksoz fizik, konmsi ou vwar kot bann zenn, i vini, konmsi Carole konnen. Ki se sa? Yeah. Montre pour dir ankor annan sa lafors pour fer serten keksoz. Kouraz, determinasyon. Ou le devwale konbyen i pou annan laba ler? Non, nou, ordinerman sa ler ou vini, i konmans avek en sonm. Apre, pour ankouraz dimoun monte, ou azoute? Yes, ganny azoute, konmsi, konpran mwan? Bet la, konmsi, ou azoute sa? Bet, yes, bet. Me ki arive si sa zour ki sa poto Lagres, si sa zour personn pa arive monte, kontinyen lannmen? Well, nou pa pou kapab kontinyen li lannmen akoz sa, ou konpran mwan? Ziska minwi diswar. E nou ziska minwi diswar, 15 out pour fini monte akoz sa. I pou zour 15 out menm, selman li sa poto Lagres, i pa pou avan. Non, zour 15 out, li menm. Savedir, si le 15, nou ariv le 16 minwi 1, poto Lagres, personn pa'n kapab, i fini la menm. I fini la menm. Fini la menm, Carole. Se mwan, mon ti a kontan, avan ler zot mont poto Lagres, parey mon dir ou. Al ou lanmes bomaten, fer si, konmsi, ou'n sa akoz by midi edmi, par la, lanmes, tou zafer in fini, ou rod ou benediksyon pour sa zour. Apre, ou a vin mont poto, ou a vin zafer, bann lezot aktivite. An parlan lanmes, Msye Irani, toultan, dan lepase, dan lafet Lasonpsyon, in toultan tant pou annan de lanmes. Sa lannen ki mannyer i pou ete? En sel lanmes. En sel lanmes. En sel lanmes, wi. Bomaten. E anefe, lanmes pe konmans en pe pli tar ki bann lannen labitid, pour donn bann dimoun ki pe vin sorti Mahé, menm zour, menm 15 out, wi, se sa, pour ganny letan arive pour zot vin zwenn konmansman konmsi. Savedir lanmes 9h30 la. 9h30 bomaten. Savedir si ou pe vin pour zis 15 out, vin bomaten pour desann aswar, tyeke ler bato, koumsa ou a ganny sans ganny lanmes, sa dimoun ki vin zis zot lanmes, apre zot desann, en. Byensir. Tradisyon sa, mon konn dimoun koumsa, zot ete, oswa zot vin lo sa dernyen bato overnight, lavey, 15 out, apre zot desann konman lanmes i fini, en pti pe lo apremidi. Savedir tyek ler bato, koumsa ou a kapab vin ou lanmes, ou a zwenn ou lanmes 9h30, apre koumsa ou a kapab desann, sinon pas en pti kou dan Fancy Fair, dan bann pti stall partou. Dan Fancy Fair, dan Night Fair, parey mon dir sa. So, sa bann aktivite Fancy Fair, Night Fair, sa i la. In toultan tradisyon li osi konmsi. Ek letan, akoz, parey mon dir, pour ankouraz dimoun pa zis marse, akoz dimoun i vin wikenn antye, so ou pa kapab zis la, i pe vire, i pa vwar nanryen. So nou met sa bann aktivite pour ankouraz zot. Me selman Carole, konmsi petet pour kanmenm kek aktivite, pour prepar 15 out li menm, i annan en lozistik ki vreman, vreman enorm, entans ki sa, e i koute. I koute. E sanmenm sa nou profite la pour lans lapel avek bann sponsors, petet pour ed nou. Ki mannyer zot ete sponsors? Sponsors i en pe I meg? I meg. Konpran? Akoz parey ler pour fer stall li menm, i koute. I koute, ou bezwen koupe fey koko, anmas lakord, lot pey dimoun pour fer. Dibwa pour fer stall ki ase solid, ki ou konnen, i koute. Prezan 15 Out, i annan sa bann aktivite sportif ki, parey mon dir, son wikenn avan. Be si ou napa sponsor pour rekonpans sa bann dimoun, personn pa le partisipe. Me selman, Msye Irani, La Digue i annan en ta guest house, en ta lotel, ou sey tap laport laba? Tape, nou tape, nou tape. Fransman, nou tape, nou ti en pe dezapwente tou. Wi? Konmsi, yes. Pa'n ekspekte? Wi. Ou ganny en pti zafer koumsa, me selman ler ou get tou sa depans 15 Out ki vin avek, i pa, pa pe fer okenn profi, napa okenn benefis. Napa. Non, ordinèrman, sa ki pe organize, pa gannyen, napa benefis pour ou. Yes. Petet sa ki vin vann dan son stall, li a ganny son pti benefis. Me ou bezwen organize pour fer sir ki dimoun i, ou konpran? Sa ki fer sa stall, ki pe avek son gran kouto koup isi, koup laba, klout, mari, bezwen ganny pti mwayen sa. Non, sa, i napa nanryen ki ou gannyen ladan. Napa nanryen? Volonter? Akoz sa depans, wi, sa depans, i ki la, i a rod dibwa, rod isi, vini fer. I bezwen al aste dibwa, en. Wi. Yes. Fasil, aste dibwa, aste isi, aste laba, vini kloute. So, prezan ler ou lwe sa bann stall, zis pour rekiper en pe sa pti larzan ki in depanse pour fer sa stall, en. Konsantrasyon, lanmes, kot lagrot, me selman bann aktivite, zot konsantrasyon tou i dan La Passe, oubyen dan bann pti kwen partou partou? Yes, bon kestyon, Carol. Vi ki La Passe, landrwa i konmans limite, Carol. Wi, bon pe devlopman, pa mal devlopman, mon kapab dir, akoz dernyen fwa ki mon ti vin La Digue, mon plis ki 10 an pase, e la, de, trwa semenn pase, mon fek sot La Digue en pti kou, mon pe dir, wow! I'm like, tou sa la ti annan? Wi, wi, Carol. So, ou pa kapab anpes zil devlope, me si ou bezwen fer devlopman ki soutenab. Se pour Carol, parey mon dir, dan La Passe la, in konmans satire. E kan nou ti abitye fer 15 Out, menm son lot kote i prive. OK? E nou ti tonm lo en konsansis avek sa prive. Byensir, byensir, sa prive in donn nou en kondisyon. En sonm larzan nou'n bezwen pey li. Pa pey li, me selman nou'n kontan son zes. Sa larzan pou al pour legliz ek lekol. Konmsi dir nou, si nou anvi servi son propriyete, tou larzan ki anmase pou donn legliz. Rod sa funding pour li donn nou sa spot ki pou donn legliz avek, partaz ek legliz ek lekol. E sa funding nou'n fini gannyen pour sa. E nou byen kontan sa, sa bann zes koumsa, wi, sa zes koumsa. Konmsi les nou servi sa propriyete. So, aktivite pou deroul devan sant, akote sant, apre La Passe. Me prezan, parey COVID pa ankor ale li. So, nou pa kapab fer tou sa aktivite la. So, prezan aktivite i desantraliz en pe. Nou pou al en pe La Passe, en pe pou al Anse Vert, ou pou ganny ex La Noche, ki apel en nouvo propriyeter, nou pran apel Avalanche. Li pou lans son... Kot kazino sa? Wi, bor kazino. Li pou lans son restoran, son bar, son diskotek. E osi, i annan son bann stall, son bann keksoz manze pour li vann. Kot Taroza osi pou annan keksoz, Anse Kalis. E byensir kot ex playing field La Digue. Kot ex playing field La Digue, la i osi pou annan bann aktivite, pou annan bann lansman. Ou dir ex playing field o bor Grégoire, laboutik Grégoire la? Yeah, kot pizzeria, kot laboutik Grégoire ti ete lontan la, en. So, kot laboutik STC ti ete lontan, so la. Me la osi, la prezan pou annan bann aktivite ki pou deroule. Osi en aktivite. Yes, pour konplemant sa ki pe deroule La Passe. E la son Sanmdi, li pou annan bann louvertir, pou annan lansman Art and Culture Association ki pou lanse, Sanmdi 2 er. Me aktivite la menm la, i konmans Vandredi osi. I osi pou annan moutya dan 7 er. En pti pe partou dan Vandredi, konmsi. Yes. I osi pou annan moutya dan 7 er Vandredi, pou annan bann zenn ki pou vin performe, sante Vandredi la, konmsi, ou konpran, pour fer... Bann bwa ver pou la? Byensir. Byensir. Sa i donn nou sa vibrasyon Digwa, konpran? Zisteman, artis La Digue i annan en bon pti pe, me selman i annan ki pe sorti la, par Mahé, la, Praslin pe desann La Digue la? Wi, artis La Digue, La Digue nou napa bokou santer ki'n perse. So, bann santer ki'n performe, usually sorti Mahé. Me nou annan nou bann band tradisyon ki zwe. Apre nou annan nou moutya, ou Konpran, annan Masezarin, annan Bwa Ver, i tonm Masezarin sa. Tonm dan Masezarin sa. Bwa Ver, lot, tousala pou la, mon mazinen. Wi, pou la, pou entertain dimoun, donn nou sa lokal. Akoz en pti moutya i vreman, vreman enportan. Neseser. Neseser. Savedir, letan, the moment ou debark lasose, ou ganny keksoz ziska, si ou pe mont Anse Vert, ou gannyen, si ou desann an desandan, lo laplenn, ou pe gannyen, menm partou kot ou pase, pou annan en pti keksoz. Pou annan en pti keksoz pour sa weekend, ziska Konmans le 12 ziska le 15 menm. Yes, yes. Le 16 napa nanryen, san travay. Le 16, travay la. Poze, travay, tou dimoun. Aktivite sportif, mwan, mon aprann ki ti pou annan en aktivite ki ti annan pour fer parey en espes Ironman, Ironwoman. I ankor lo progranm sa? Wi, sa i pou lo progranm pour nou fer. Byensir, parey nou dir, nou bezwen rod sa bon sponsor pour ankouraz dimoun vini, ou konpran? Bezwen fer sir ki ler dimoun i pa kapab ale al depans sa kantite lenerzi. Me selman, yes, pa ganny nanryen. So, nou ankor pe lans lapel ek bann sponsors, konmsi vini, ed nou. Akoz tou dimoun i le vwar, dimoun ler i koz ou 15 Out, most of the time, apard sa lanmes, konmsi, so le 15 menm, zot demann ou ki annan. Wi. What is next? Apard bann keksoz komersyal ki pe vann, yes, keksoz sportif. Vwala. Payaz plis koko. Plis koko, wrap koko, yeah, pou annan bann auction sale tou, ki pou deroule sa zour. Bisiklet. Bisiklet osi pou annan, me selman nou pa anvi fer li speed, nou anvi fer li slow akoz nou pa anvi dimoun. Me konmela i annan bisiklet elektrik tou, me ki mannyer zot pou fer? Non, pou annan en pe lord, pour trafik osi pou ganny kontrole, so nou pa pe ankouraz personn pour vin fer. Mon ti pe dir akoz sa weekend, konmsi sa tap keksoz ki pou annan tou dilon, trafik. Road diversion. Annan pa mal transpor osi La Digue, pour pe fer en pe road diversion. Yeah, pour eksplik zot kote pour pase. Me selman la devan, ou pa pou kapab vini, lapolis pou la, sa pou la, ou pa pou kapab vini ek ou bisiklet elektrik, pour vin fer speed. E zisteman, nou bezwen koz, annou get en kou lo kote sekirite, ki mannyer pou deroule, ki vin en teks ansanm, ki'n demande ki, bonzour all, bonzour osi, i dir lafet 15 Out, i lafet Lasonpsyon, byensir, se sa nou koze, lafet relizyez, Lasonpsyon, i dir, eski zot pa santi ki zot pe servi sa lafet konman en biznes, olye son vre sans relizyez? Apre i dir, mon pa'n tann ou nonm okenn ladorasyon Sen Sakreman. Wi, bon, parey mon'n dir lo konmansman, napa lafet 15 Out li menm, i apel lafet Lasonpsyon. E sa i nou main aktivite, se sa lanmes. Prezan, from there, menm plizyer pei i fer sa, en? Lafrans, Lespanny, bann pei kot Katolik Romen ti pe for, zot fer sa. Apre sa lafet, sa bann ladorasyon, lapriyer, zot selebre. Selebre bann pti fancy fair, bann pti keksoz. So, nou osi nou'n swiv en pe sa tradisyon. Pour koensid en pe avek sa lafet. Yes. Me avan ti ganny fer, mostly sa zour li menm, 15 Out. Kot ou, apre ler ou fini lanmes, ou al dan en pti fancy fair, en pti keksoz pour detann ou, ganny sa sosyalize. Back in the years ti koumsa, en? Yes. Apre ki sa en pti bout komersyal. Vwala. Avek letan ki, parey nou dir, sa gran weekend, leading up to 15 Out, kantite dimoun in vini. So, alor, ou profite la, ou fer en pti git sa komersyal. Me selman nou pa servi 15 Out pour fer aktivite komersyal. E legliz osi, zot pa vreman faver, zot pa sa, pa rekomandab. Non. Nou ti pe koz sekirite, zisteman, en lot teks ki pe dir, ki bann proteksyon maritim ki ganny prevwar pour le 15 Out, zisteman. Byensir. Dan lepase, nou'n antann ti annan en pe keksoz ki pa'n vreman anmenn bonn nouvel, ki'n arive lo lanmer, sirtou la, ki prekosyon ki annan? Byensir, SMSA pou la, zot pou annan zot sekirite, zot bann dimoun ki pou la pour sirvey lanmer, e zot ava koz lo la apre, parey labitid lapolis pou la. So pour fer sir ki sa bann sitiasyon pa ariv ankor. Pa ariv ankor. Yes. Savedir garanti SMSA pou la, bann proteksyon kot lanmer i konsernen, i pou annan, kekfwa pli tar, SMSA i ava vin lo medya, i ava fer konnen ki bann proteksyon ki pou annan. Nou reste lo sports, i annan en aktivite ki ti pou an konsern racing, bisiklet, naze, lot, lot. Wi, sa i pou annan, e nou ti a kontan bann dimoun i desann, i vin partisipe. So, nou pou annan bann aktivite, parey mon dir, nou pou annan bann relay. Tousala. Relay kot, i pa relay kot zis taye, pou annan enn i kapab taye, enn i pou tay ek dizef dan kwiyer, kekfwa i donn sa lot laba, lot i pran, i tay dan goni, en distans. Konmsi fer li en medley konmsi. Yeah, fer li fun. Fer li fun. Yes, nou pa anvi se aktivite sportif konmsi kot sa. Vwala. Prezan, selman nou le dimoun vini, akoz dimoun i demann nou sa aktivite. Msye René dir dimoun vini, i ankor annan plas La Digue la? Mon tande tou guest house in plen. Tou guest house in plen. E mon dir vini, partisip dan sa aktivite, akoz tou dimoun i le gete, Carol, ou konpran? Selman pour partisipe, zot en pe rilektan, akoz tou dimoun i le byen sanze, i a vini, i a gete. Me nou pe dir partisipe nou. Konpran? Met ou short, vini. Vin grenp sa poto. Vin naze pour atrap sa kanna, ou konpran mwan? Vini, ou ava mont sa bisiklet, ou konpran? Pandan se pa sa, se zis manz en kou bann kari safran. Sa ki kapab, sa ki kapab, sa ki kapab, vini. Mon selman kek kanna, mon pa ti a mind mwan, en. Plis koko, rape lo larap, sa, koumsa dimoun pe servi blender, me nou rape, rape lo larap. Savedir i annan sa payaz, plis koko, payaz rape tou la? Yes. I ansanm sa oubyen son bout apar sa? Ou pou plis koko, apre ou pou rape. Ah, ok. Konmsi mon ti krwar plis koko i apar, rap koko i apar. Savedir fodre ou konplet sa. Yes. Ou konplet sa. Naze pour zwenn, pour al tyonbo en kanna. Tyonbo kanna. Tou sa la, i annan poto lagres, i annan bisiklet. Pa mal aktivite, parey mon dir, levantay aktivite ki bann manm i mete. Bos lakord. Bos lakord. Lakord, yes, bos lakord. Konmsi apre i annan bann aktivite ki spontaneous. Beach volleyball. Spontaneous. I pou annan bann pti aktivite bor lanmer, me selman nou napa, nou pa pou fer beach volleyball konmsi li menm, non. Akoz lans kot i ete, napa pour nou kapab fer sa aktivite. Sa nou pa al lwen. Me selman i pou annan bann aktivite parey foutbol. Ou pa dir sa? Yes. Kot laplenn, an, yeah, pou annan, yes, pou annan seven-a-side, pour nou bann pti lekip youth, Anse Réunion Youth, La Passe Youth, Light Star Youth, pour vin compete sa zour. Dimans. Selman li en pti pe pli lwen li. Li en pti pe pli lwen, li kot Sport Complex anba. Yes. Me selman, kot i konsern foutbol, La Digue pa zwe pli bann Digwa, bann la pou desann, dimoun i desann, dimoun i desann. Konnen annan kantite dimoun prezan, dimoun i kapab distribye, al gete, enjoy. Akoz i annan dimoun ki kontan foutbol. Pa pour tro kontan, kekfwa pe sa li, me kontan foutbol, i pou al get sa foutbol. Wi, me selman problenm se ki si menm letan ki mon anvi pran sa poto lagres, sa i kanna, foutbol i annan, non, pa pou fer menm zour sa. Pou fer enn apre lot, konmsi, yes, yes. Yes, so kanna, i tay avek, apre la nou konmans dir, ok, nou poto, konmans monte. 7 ler, konmans monte, ou ale. E letan ou pe regard nou dan topik konversasyon, ou a remarke ki tanzantan nou ti pe met bann portre, ki bann landrwa, bann pwen kot bann aktivite pou ganny fer. Msye Irani in anmennen bomaten pour partaz avek nou sa bann portre, nou vwar lagrot, nou vwar enn de keksoz kot pou annan bann konsantrasyon, bann aktivite detanzantan. Nou bann fermye lo La Digue. Tou sa la, pou la. Zot pou vini avek zot bann prodwi, zot pou vin vann. Yes. Zot ganny zot pti reveni. Yes. Sa ki nou pe ankouraze nou. Konmsi bann pti antreprener pou vini sa zour, depi konmansman Vandredi, Sanmdi, vini vann zot legim, vann zot sa. Vwala. Ki zot lekspektasyon? Konbyen antreprener zot pe mazinen? Well, tou sa ki nou kapab gannyen, nou La Digue. Ziska ozordi, konbyen in arive la? Well, i annan prive ki pe fer parey pour li, konmsi nou pa le tro antre dan zot. Me pour nou, kot nou, nou arive apepre 27 stall kot nou, dan La Passe menm. 27 stall, zis dan La Passe sa? Dan La Passe la. Yes. Savedir sa, bann lezot guest house ki bann lezot prive, zot osi zot annan zot pti zafer pour zot, zot osi. Mon mazinen, ozordi ankor Lendi. Ozordi Lendi. Me selman, yeah, selman pli tar nou pe donn ou ziska at least demen, akoz si nou pe donn ou ziska pli tar, i pou vin en lenkonvenyans. Par egzanp, si annan dimoun ki anvi nouvo stall, be nou bezwen konstri ankor la, i koute, konpran mwan? Savedir stall in fini ganny, fini fer la. Yes. Petet ziska demen, si en dimoun i vini, nou dir, be ok, nou ava de zour pour nou kapab fer ankor enn oubyen de stalls, me selman pli tar ki sa nou pa pou kapab. Ou pou ouver laport toulezour ziska Vandredi. Ya, nou pa pou kapab fer tou sa la, Carol. Akoz lozistik i bokou. Prezan nou, parey mon dir, dimoun i kontan aktivite, kontan vin, me selman apre dezan ki napa, mon mazinen, yes, me selman nou bezwen dimoun pour vin ede, Carol. I pa ase dimoun, i pa sifizan. Pa sifizan. Be akoz, sakenn i dan son pti kwen, kwa. Konmsi, ou konnen, parey mon dir ou, dezan i pa'n fer, petet dimoun i ankor pe gete, ankor pe asimile, yes, asimil COVID. Yes. Apre, ler ou pe fer aktivite sportif, ou pe fer en foutbol, ou pe fer en relay, ou bezwen bann diferan sport, ou bezwen dimoun la, ou bezwen dimoun pour vey letan, pour veye si tou sa la i sipoze standar parey sipoze. I dir en text ki dir, "Bonjour Miss Carole, bonjour, koman ou sa va?" Mon byen, mersi, mon byen fer weekend, wi. Byen, tou in pas byen, e i pa vreman donn nou nanryen lo lafet La Digue, pe zis dir nou pas en bonn zournen ozordi. Mersi bokou. Ou osi parey, Msye Irani, lezot ti keksoz ki nou'n manke? Well, ziska prezan, mon pa krwar mon'n mank nanryen, me selman zis pour recap, so, parey mon'n dir, nou main lafet, i lafet Lasonpsyon, le 15, ki tonm le 15, e sa i konmans kot lagrot 9h30, kot sa lanmes i fer laprosesyon, i desann legliz. Apre i kontinyen ek bann lezot fancy fair, night fairs, koumsa. Me Vandredi li menm, parey mon dir, nou pou konmans, yes, louvertir, konmans egey dimoun, so Vandredi menm, pou annan bann spektak lanmizik aswar. Annefe, spektak lanmizik pou annan preski tou le swar, ziska, yes, tou dilon. En keksoz ki mon'n remarke, letan mon ti laba, mon'n war en zafer reggae bar. Li, i annan lanmizman laba menm. Pou annan keksoz obor kot li laba? Wi, osi pou annan. Annefe, li ti sipoze pe fer en, apel sa en brunch pour bann dimoun ki'n lev tar. A wi? Tonm laba? Yeah, ou kapab al laba. Enteresan. Ou ganny, yes, ou ganny en pti keksoz. Yes. Zisteman, La Digue i dir tou guest house, lotel, whatever ki annan, in fini plen. Be bann dimoun la, 4 zour ki prese, kot pou dormi? Carole, i vreman, annefe, mon ti annan dimoun ti pe call mwan, mon ti annan dimoun ti pe call mwan, ti pe demann mwan konmsi landrwa reste. I pa fasil. E i annan aktivite ki nou pa'n kapab fer li Vandredi, akoz nou bezwen serten zofisye sorti Mahé. So, napa landrwa pour ganny sa Vandredi, so ou ganny zot Sanmdi kot kapab vini pour, yes. Konmsi ou biznes pa check out? Yes. Check in i annan, check out napa. Wi, i annan kantite kliyan, kantite, konpran. Savedir ou ki lo Mahé oubyen Praslin ki pe anvizaze pour fer rezon monte, se gete si ou annan fanmir, si ou annan zanmi tou. Si ou annan zanmi, fanmir, fasil, ou a ganny en pti plas dormi, me si dan salon, a met en pti zafer pour, avoy dan en pti landrwa pour bennyen, en pti zafer, wi, wi. Mon rapel lontan, mon pa konnen si ou rapel, 25 an pase, dimoun ti dormi lo lans. Wi. Bon, annefe, mon rapel Carole, mwan osi, mon ti ankor pli zenn, be aktivite i ganny fer ziska tar, be ler ou vini, ou gete, ou war enn pe dormi anba lagar pasaze, pour li pran bato bomaten, in vini, in enjoy ziska 3 er, 3 er, i koze ek de trwa zanmi, pe esper 6 er sonnen pour li ganny sa bato Praslin, pour li tourn Praslin, ou konpran? E koman? In koumsa, parey mon dir, be koman, i annan ti vini ek latant, ti dormi lo lans. Dan bato, tousala ti annan. Ti annan. Etan donnen ki annan zis en saret, napa nanryen pour saret, etan donnen ki annan zis en saret. Wi, nou, annefe, pa pou roule sa bann zour? Ler mon ti pe koze, ti anvi met en saret ki stil lontan. Pa sa enn ki nou annan konmela ki pe anmenn kliyan ladan, me stil lontan, parey saret ki sa roy koko, zerb. Sa pou ganny mete lo display kot en prive laba. Ok. Kot organizater prive. Pour dimoun ganny sans vwar konmsi, konnen. Me eski mannyer i ti ete? Mannyer i ti ete. Vwala en pti pe levantay aktivite ki pou annan apartir sa wikenn la, parey mon'n dir, ou a ou prop risk, si ou pe monte, monte, donn en call, bezwen en pti trou pour ou reste, me selman parey in dir, tou guest house kot ou konnen in fini plen, me selman pa anpes ou monte pour ou al ou lanmes, byensir ki seremoni prensipal, se sa ki apel lafet Notre-Dame de l'Assomption. E apre, bann lezot pti detay i vin apre, me selman pour egey ou, pour met lanbyans, i annan keksoz apartir Vandredi swar, e moutya pou la, lanmizik pou la, entertainment, ou kari koko pou la, tou keksoz pou la, menm ou pti mayok, tousala, dan fermye lokal La Digue, tousala pou la. Pou la. Tou pou la, non? Me selman Carole, mon ti a zis dir dimoun konmsi, vi ki, parey nou konnen COVID pa ankor ale, petet i annan bann landrwa kot i crowded, kantite, si ou pe ale. Servi zot mask. Ya. Respekte bann SOPs ki annan laba dan sa bann, respekte bann mezir lasante, bann protokol ki annan, i dir ou dan rasanbleman, ou bezwen kapab pe met ou mask. Met ou mask, konpran? Dan bann magazen, etsetera, ou bezwen respekte zot protokol. Msye Irani, mersi bokou pour fer letan, pour sot en pti kou, pa al ozordi menm, konmsi, a? Wi, pa al ozordi, bezwen al ozordi menm, Carole. Ou vin la, ou ale menm. Alor, sa i en pti konversasyon ki mon'n ganny ek Msye Irani ozordi, pour zis fer ou konnen, pour dir wi, sa lannen i annan lafet Notre-Dame de l'Assomption, apre 2 an labsans ki COVID in met en poz, me selman la sa lannen pou annan keksoz. Lanmes apartir 9h30, Lendi, le 15 Out, apre bann lezot pti detay i a vini. Mersi bokou, Msye Irani. Mersi, Carol, pour donn mwan sa loportinite pour eksplike. En plezir. Yes. En plezir. Yes. E Msye Irani ti manm komite lo lafet Notre Dame de l'Assomption. Alor, travay la, dan sa bann zour ki pe vini, me kouraz. Mersi. Mersi, Carol.